¿Sabes qué estoy atrapando ahora mismo dentro de esta lavadora? Pelusa, fibras sueltas y pelos, todo lo que el tambor no puede atrapar solo. Mi interior actúa como un filtro vivo. Las fibras entran y ya no salen. Y el agua sucia también la absorbo. Por eso salgo tan gris. Sin mí, esa suciedad se quedaría flotando en tu ropa. Una esponja en cada lavado. Pequeño truco, resulta.